ណាយសន្ធាពេលព្រឹកបាទចាអ្នកគ្រូជួយមកពីថ្មគូលមែនណាគ្រូចាលោកគ្រូខ្ញុំអ្នកថ្មគោលអូបាទបាទហ្នឹងហើយខ្ញុំធ្លាប់លើលោកគ្រូទូសុខាគាត់ប្រាប់ដែរបាទចាចបាាទអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ដើមកម្មវិធីក៏សូមអង្គទីទទួលធ្វើការនឹងអញ្ជើញគោរពទៅកាន់ស្ថាបនិកលោកឪពុកអ្នកម្ដាយមូនរបស់យើងនៅតាបាទជួនជីងចាំពូនាមគេជុងបេបរុបាទចឹងសូមានៅសោតនឹងពាក្យសច្ចាគ្រូសាមយើង8 천일국 주인 우리 가정은 참 사랑을 중심하고 천일국 시대를 맞이하여 절대 신앙, 절대 사랑, 절대 복종으로 신인의 일체 이상을 이루어 지상 천국과 천상 천국의 해방권과 석방권을 완성할 것을 맹세하나이다. 아, 비 사자 크루사 គ្រួសាររបស់យើងជាម្ចាស់នៃជំនឿគ្រូសច្ចាថាបានចូលទៅក្នុងសង្គមរាជជំនឿគ្រូហើយនោះត្រូវតែសម្រេចបាននៅឧត្តមគតិរបស់ព្រះនិងមនុស្សជាតិដែលបានឯកភាពនៅក្នុងសេចក្តីស្រឡាញ់តាមរយៈជំនឿដាច់ខាតសេចក្តីស្រឡាញ់ដាច់ខាតនឹងការគោរពតាមបង្គាប់ដាច់ខាតនឹងធ្វើឲ្យសក្ដិសិទ្ធិនៅអាណាចក្រនៃការរំដោះនិងសេរីភាពពេញលេញនៅក្នុងរាជាណាចក្ររបស់ព្រះនៅលើផែនដីនិងនៅលើឋានសួគ៌ដែលផ្អែកលើសេចក្តីស្រឡាញ់ពិតសូមអរគុណច្រើនសូមជើញអង្គភិបាលមូចូលរួមបួសសួងបាទកម្មវិធីជំនួសខ្ញុំអស់នេះសូមគោរពពុកម្ដាយថាសួរពុកដែរពិតជីគោរពលីអាត្មានេះពុកចៅរបស់គ្នាបានក្រោកពីព្រលឹមដើម្បីចូលរួមនៅសេវាកម្មពេលព្រឹកដែលជាប្រពៃណីរបស់គ្រួសារសន្តិភាពព្រោះជាគ្រួសារគំរូផងដែរហើយក៏ជាពេលវេលាមួយដែលយើងក្រោកដើម្បីយើងធ្វើការសិក្សារៀនសូត្រដុសខាត់ផ្នែកស្មារតីរបស់យើងពិសេសដើម្បីបើកនៅពលិថ្មីសម្រាប់ថ្ងៃថ្មីដែលយើងនឹងបំពេញនូវភារកិច្ចការងាររបស់យើងផងដែរសូមធ្វើការបួងសួងសម្រាប់សេចក្តីសុខចម្រើនទាំងអស់គ្នាហើយជាពិសេសនោះគឺថាប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងដែលកំពុងឈរនៅលើមាគ៌ាក៏ដូចជាផ្លូវមួយដែលកំពុងតែឆ្ពោះទៅមុខជាពិសេសយើងនឹងឃើញនូវស្នាមញញឹមក៏ដូចជាឃើញនូវការប្រសើរទៅទៅគ្នាបានយ៉ាងអបអរសាទរនៅមនុស្សទូទាំងពិភពលោកផងដែរបងដែរសូមណាស់ពុតសូមអរគុណសម្រាប់នៅពេលវេលាដូចជាសម្រាប់នៃការផ្ដល់នូវក្តីស្រឡាញ់ទាំងអស់នេះទាំងអស់នេះក៏តំណាងឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅទីនេះសូមរៀបការថ្វាយជូនឪពុកម្ដាយថាសួរក្នុងនាមឪពុកម្ដាយពុតអាជូបាទសូមអរគុណច្រើនបាទថ្មីម្ដងទៀតបាទសូមមុនរៀងបាទមុខស្នៀងពុំនេះលោកគ្រូប្រាដេស៊ីស្ទ័រទាំងអស់គ្នាបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់នៅបណ្ដាញសន្តិភាពរបស់យើងនេះវេលាព្រឹកនេះដូច្នេះថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តនៅការធ្វើបទបង្ហាញមេរៀនរបស់យើងបន្តទៀតជាមួយនឹងគ្រូហើយជាវិស័យតុដែលជានាយកបាទសហព័ន្ធសន្តិភាពសកលប្រចាំតំបន់កម្ពុជាផងដែរបាទអញ្ចឹងក៏សូមស្វាគមន៍បាទមកជំនាញការធ្វើបទបង្ហាញនៅវេលាព្រឹកនេះបាទមានចូលមកវិញជាចាំហានសន្តិភាពគឺជាសិស្សនិស្សិតSo today I would like to share the divine principle, the God's dear characteristic. Ba chẳng ngày nay, nhưng mà trong chai lệ đã trông chùm mùi nâng cool ca tiếp, nhưng mà thuê rồi bỏ The first cause of the all living things in the universe must also possess the dual characteristic of internal nature and external form, which stand in the position of the subject partner to the internal nature and external form of all things. We call this first cause of the universe God, and we can call God's internal nature and external form or the original internal nature and original external form. បាទអញ្ចឹងបបហេតដំបូងនៃអវ័យអវ័យជាច្រើននៅក្នុងសកលលោកក៏ត្រូវមានលក្ខណៈវេនៃធម្មជាតិខាងក្នុងនិងទម្រង់ខាងក្រៅដែលចូលនៅក្នុងជំហរនៃដៃគូប្រធានចំពោះលក្ខណៈខាងក្នុងនៅទម្រង់ខាងក្រៅនៃជីវៈមានជីវិតយើងហៅវបហេតដំបូងនៃនៃសកលលោកនេះថាព្រះហើយយើងហៅថាធម្មជាតិខាងក្នុងនិងទម្រង់ខាងក្រៅរបស់ព្រះថាជាធម្មជាតិដើមនិងទម្រង់
So what it's meaning here for the heavenly parent, even heavenly parent is invisible, but not only for the mind, but also he of the body. Ba chẳng ở vậy đài sở xe nó tình ít mình thà từng rung rồi bỏ lục cũng đài thành xuống bây chìa thà là chìa phải giàu lâu cả đó cả vật tác của con miên nơi này này thà là chất khả khăn nâng khẳng cao phần đài. God, the first cause of all things, also exists based on the reciprocal relationship between the receipt of the other and him. Bà Phật đã chỉ bộ phẹt hai đồng bông này vầy vầy từng có viên ăn đất hiếp đòi phải lưu tình đạt từng nón tâu mô cổ viên chờ rắc lạc đạt thuế này giá nàng dình. So the true mother is always mentioning about that we need to know about the original essence of Creator God. Bà chứ người ta phục bàn lực làng thả dưỡng trâu tay qua nâu thả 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 rung đá ấm rồi gọi bọc hai đầm bông này ạ thật thiêm của bọc. The original essence of the Creator God is not only Heavenly Father, but also Heavenly Mother. Bà chân tùm rung đam được trái con miền nữ ở phục thà xua nhận đại thà xua phong đại. So that's why I can say that it's a heavenly plan. Chân hãy dừng ai dây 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 ruông thà ở phục mà đại thà xua. What is the relationship between their characteristic of internal nature and external form and their characteristic of yang and yin? God's original internal nature and original external form each contain the mutual relationship of original yang and original yin. Therefore, original yang and original yin are attributes of the original internal nature and original external form. Và ta từng nhận thông đồng rồi viên lạc nạn thuê này thông chết thẳng khăn nông nâng từng rộng khẳng kháu. Miên chờ rắc thuê bỏ giang nâng dính cư chìa vầy. Thông chết thẳng khăn nông nâng từng rộng khẳng kháu. Đào ngủ học đây nâng vui vui miên từng nhận thông đồng khí từ bình từng bốc rồi viên giang nâng dính. Đào, được chứ nế? Giang nâng dính đào cư chìa con lạc nạn này thông chết thẳng khăn nông nâng từng rộng khẳng kháu đào. For heavenly parent, of course, in the man, both the all the men have the mind and body, and all the women have the mind and body. Ba sầm rap nu yo, sầm rap nu lo kia với, sầm rap bồ rắc cứ miên nâu chất riêng cài, sầm rap nề rí cái đôi chân đấy cứ miên chất riêng cài. But at the same time, also for us, for example, for myself, I am the man, but in my way of the thinking or my heart, there is the kind of the more like a female part. Of course, I have the male character. At the same time, also I have the female character. Bà chẳng đôi chị sầm rạp của dương với chị sẽ sầm rạp nhóm bà nhóm người miền đâu chỉ đặc lẹt nạ chị nề rì bà vẫn là tha nó cứ bọc nhóm của miền chỉ đặc chị bộ đó vận tải của miền đâu chỉ đặc nề rì nó không nằm phòng này. And at the same time, women have the male character and female character. I feel the mũi vọng đáy, so đôi khi như đáy nề rí, hàng sợ trái, lại có quan biên nâu chả rắc phí đáy, phí khắc quan biên chả rắc chì bỏ rõ phóng, chì sợ trái phóng nâu không khuyên quan. That's why man and woman can understand each other. Chính hai bạn chì bỏ rõ hay sợ trái, cứ ai cứ ca xoay vô khi đưa từ bên bạn. Later, like when we understood for the people, this way of understanding is really important. Bà chẳng bắt đầu tiên này nó phê đại dương đăng ngầm phì mà nụ hỏi. Chẳng thàm lâu này ca dôl bì kìa nâng tương tác bất kì mê nâu sẵn sàng khăn này đây. The relationship between yang and yin is similar to that which exists between internal nature and external form. Yang and yin thus have the following mutual relationship: internal, external, cause and result, subject and object, and vertical and horizontal. Bà tâm đẹp tâm nông rồi viên gian hình chính cư sản biên tình nâng tâm đẹp tâm nông đè biên rồi viên không chiết hàng nông nâng tâm vùng hàng cao. Gian hình chính biên tâm đẹp tâm nông tâm vinh tâm mốt đôi hàng cao, hàng nông nâng hàng cao.
bộ hết này là tập hợp đại cụ vật thiên đại cụ khám vật thổ sai bình chôn sai bất định. So this yang and yin, or man and woman, or male or female, it looks like a very different. But eventually, that the heavenly parent created this man and woman as an inseparable relationship. Bà chân dương mơ tớ sẽ tôn chủ môi năng gia năng dân rư gò bộ rõ sự trái năng dương mơ tớ hạ bây đưa chưa học lại kia học đại kia chẳng học bật thế. Tụm rập học bục mà đài than xuống còn bàn bằng thật chẳng phi nẹ năng chẳng bộ rõ sự trái nó đầm bây ở miền đâu thì nẹ thật gốc đây mình ai chặt đại kia bàn. What is the source of unity? What could allow God alone as He is to stand in the joyful position of unity? In the terms of the principle, God is being with harmonized their characteristic in the masculine position. We need to discern what this position signifies. The one who stands in the masculine position is the subject partner and plus, but the plus cannot be without the minus. Considering this view, why would he be in the class position? It would be the cause of love. Bà khi miên sức đây sẽ lãnh, lúc nâng khi miên cao rụng rụng rụng. Ta vay tớ chia bỏ phúc này xa một kỳ thiệt. Ta miên ở vay đại ai cho đình nhát ở phía tay mà đẹp ấy, đã bây cho nó không nông tì tăng khi tịch về này cả rụng rụng. Bà này dây bị cô cả, vẹt công phung miên lạc nạ thuê là miên cả rụng rụng nó không nông tì tăng rụng bọc bộ rọc. Dương trâu đăng thả ta tu đề tí đến miền ạc thần này dạng lực đấy. Nẹ đại chốc nó tu đề tí bổ rõ cư chi phật thiền. Nâng chi phật thiền bộ phần tái. Thiết bộ bằng ai miền đòi miền thích đọc bản tế. Đói vì cha rana lơ tu sân nạn đi. Hay là với bàn chi phật sở thật nông tí tăng bộ. Vì ai bộ phí cái đấy sẽ là lại. So what it's saying in here is the heavenly parent is standing as little bit more masculine position and subject position. Why? Because of love. Bà chân được nông cái lại này cứ phục đại khá xuống cứ cho nông tôi được thì chỉ phải trọng bà hơi chỉ thiết bộ bà hai đầu ấy để xa tay biên ưu cái đây sẽ làm. And what that is to say that the heavenly parents really want to give love. So that's why he want to stand the subject position. Mà chẳng được lấy đi ở quay đại lực lá người ta cũng đây là suốt cho nó không tu được tí chỉ đầy tu một thiên á. Hay đấy là sao tại có trong đó là đây là lại. So subject position is giving. Tu được tí chỉ một thiên kế cứ ban này là cứ cả đó là. And then the more we can say masculine position is the position to give love. Bà chính cái tha từ khi chia bộ đó nó ba này tha cứ chỉ nhận đó đâu thì cái đây phải lại ao kì. And then more than to say the husband position is the position to give love. Bà chính giờ giờ trong mà đòi cái tha từ khi chia xóa mấy nữa chỉ phải đây nó cứ tới đây đó đây sẽ lại. That's why the man, the husband, who don't know how to give the love to the wife, this is not the man. Bà chân bà sân chị bà rõ, chị phát đây chị xoa mấy chế nữa, bà sân chị mình đăng ở phía cao đó là sự đây thật lành ai tâu bà phôn thương ai thế, cứ mình hát thật chị bà rõ chị xoa mấy chế. The leader who leader is also subject position. So the leader who don't know who, how to give the love to the members, this is not the leader. Bà hãy thật đặng đúng có đôi khi bà sẽ nhận được nó mình đăng ở phía ca đo nơi sự đây là lãnh ai nạ cao bậc luôn thì có con cháu bậc luôn kháng cao thế cứ mình men hào thật nạ được nó về. So this is the point that the subject position is the position to keep love. Bà chẳng hãy là nông lý dây tha cứ chia cho thằng đại cụ vật thiền. Đại cụ vật thiền cứ ban đây tha cứ gì nạ đo nơi sự đây là lãnh. Even the absolute God desires to obey true love absolutely. If love is not based on mind to submit and become one absolutely, there can be no unity, harmony, or concord. Instead, all would disappear with such a resource. Bà, so bây tại prea có trong group tam sẽ đây sẽ lành phật đại. Có phân ba ở đây sẽ lành mình phải lưu cùng nít là bây cho chỗ hỏi phai chuyện luôn mình nhẹ đại khác. Lưu viên mình ai biến xam thì phép sốc có đông rồi mình đi, rồi trọt kia bàn lại, tôi quên, quay quay được, bày chặt trái,
đời thiên và phục bạch mình. And the principle of love is when we give definitely to come back. Bà chân người ta nó không nó cua cá nó không nó cua cá nó quên na đại dương phát đo nó ở vậy mùi đó phật à thảo viên nên trong ban tập mà quên. So that's why in here that father is expressed like a to obey to love absolutely. Chẳng hạn bạn người đi lục phục phật gọi bạn bằng hai thà dưới trơ tay rút ở bạn đách khác nếu sự đây là nhỉ. So, what is the principle of the true love? Chẳng ở vậy đây chỉ cô cá, ta ở vậy chỉ cô cá này sẽ đây là nhỉ. The principle of true love is give first. Cô cá này sẽ đây là nhỉ, cứ đó chỉ muốn sân. But when we give, absolutely will come back. Còn tay là phía ra đại dương bạn phát đo hỏi. We put the cotton, how we then throw to ban over. And then want to give more. Are you near on that chung? No, I but hand it. That's why in here express like a unity, harmony, or concord. The ban of the ban look like a Sam Pip, so called over Romania, Nung Lakhat. So the give first. This is the first principle of the true love. Bà chẳng cứ đó là kê môn sân. Bà đó là kê môn sân nắng ấy viết cứ chưa cô ca này sẽ bệnh lại. What is God like? Expounded in divine principle, he is the subject being of the their characteristic that are harmoniously unified. Essence of the subject being is love, absolute love. Bà chẳng ta bệnh chưa vậy. Đôi thì bạn phải vô lực nó cô ca tìm hả? Quát cứ chỉ một sự nhá đại nghĩa là cái nào thôi đại tàu ban bộ rùm kia đòi phép sọc nọc khâm xa này và thiên là bọt lúc cứ sẽ cái đây trở lại đại chi sẽ cái đây trở lại đặc hạt. So the first principle of love is give first. Chẳng ngờ cô ca đầm bố thì cô ca đầm bố nó cứ tha cô ca đầm bố này sẽ đây trở lại nhá cứ chỉ ca phải đo lại chuyện buồn sợ. So what is the second principle of true love? Chẳng hỏi đây chi thực đây thử lãnh tìm. Second principle of true love is to sacrifice. Thực đây thử lãnh tìm này sẽ đây thử lãnh phân đó này. Cứ chỉ ca lẹ vẹt lì cảm hư của ca lẹ bỏ. True love always requires the sacrifice. Thực đây thử lãnh phân cứ vì tay ta chiêm tì ở miền nửa ca ập thư một ca vẹt lì của đối với ca su tròn. The reason why that we need to sacrifice in order to practice true love because we are living in this secular world as a not really 100% good world. Bà đại sao hết ấy bằng dương thưa ca sacrifice ca lẽ bằng sân nằm bây giờ tu bằng dương sự đại giải phất đại sao thầy dương luôn lâu không ông sống cung mỗi đài mình toàn miên nó sự đại giải phất một rồi phía rồi. So that's why like we need in order to break through for this secular world secular wall that we need to go through the sacrifice. Và trên đầm bay dốc trên hạ ban nữ là sông kriem văn nạn nâng dương trâu tái trong ca tam dạ ca kẹt lý cảm. If God is a personal God, then who would he be like? He is a combined from Adam and Eve. God is a subject of the their characteristic. He is not messy combination of male and female, while being the combined form, that nevertheless occupies the position of the subject partner. The coming together in union of man and woman as object partners of their invisible subject partner. God is a way for Adam and Eve as a human beings to perfect his ideal of creation. Bà sân bà bà cư chì bà khuôn trung tỏa ta trung nâng vừa chìa nô nà. Quát cư chì tùm rung xóm này à đam nâng nghe bà bà chì bà thiên này lạng nạ quê. Quát bần miên, quát bần bèn chì ca rung bà chô khá nê rà viêm bà rong nâng sạch trấy. Ất tà đạp thân hợp tì, khá nạ bê đà trâu bàn rung bà chô khá nê chì tùm rung. Nhân nà cả đói, quát can cap tì tăng chì đai cư bà thiên. Ta rung rung khá nê rà viêm bà rong nâng sạch trấy. Đại chi đại cư cam bạc thốt
nơi đại cụ bởi thiên ạ rụp bây rồi bỏ phục về. Phải chỉ biết kia xâm rạp ạ đàm mình kê quá. Chỉ mưu đà bây bằng cao thiệp bột đóng nơi ca bằng cao rồi bỏ trộn. So when the people say about God or Creator, like the people think like a supernatural existence. Bà chân là về bệnh dây em phi không chia tại hóa đó. Lúc đàn tài lực lang tại tôi phi chi tùm rung đàm. Of course, that is a something special existence, but occasionally the God or heavenly parent have their character. Và phần đó thì mình đâu là ảnh thịt thiệp rồi gọi ảnh thịt thiệp nà mùi để tất bật tác kỳ thập ra rồi gọi phục đại ca sĩ rồi biết đâu chỉ là thôi. Well, something good thing happened and he's happy, and something sad thing happened, something like a bad thing happened and he feels sad. Và trong một tên là chỉ mê rương ở bây mùi đại lọc xa nó cũng còn mê rõ ràng ý ấy. Vì là để biết rương mùi để mình sâu chìa lo nó và phần miền làm tha bị bại chật tầng tầng. And then when what is the good thing for him? Bà chẳng ở vậy đây chi rương lo sầm rạp quạt. The good thing for him is the same as what we feel good thing for us. Bà chúng ta rương lo sầm rạp quạt cứ chi rương ở vậy đây bị đôi cho nó dương một nước lục thầm ra đây để ta rương lo sầm rạp của dương đây. When two become one and he feel happy. Nó phê khai tại mũi con mẹ rõ ngài gì. So, and then when the people act like what he want, he feel happy. Bà chân nó phê na đại bản đúc bàn thua rơ sẽ cảm hiếp đôi tên nâng ca trong bàn bọc rết về nước con mẹ rõ ngài gì. Well, when the people became resembled to him, he feel happy. Được rồi, bản đúc khai thì chia nẹ đại đầm nang ở đây quát nâng mẹ rõ ngài gì phòng này. For the parents, why they really love their children? Chúng sầm rập như cơn mưa sầm rập ở phục mà đai như vậy thế đấy bạn chưa phục mà đai con sờ lạnh côn côn bỏ phục quạt. Because children looks like us. Tôi phụ trách côn côn bỏ quạt nó vì mục đôi chưa côn quạt chứ. That's why because the children is resemble to the parents and the parents more love to their children. Bà chân bữa sáng chỉ côn côn quạt rồi bắt tập bắt tay mà phục đai. That's why the true mother is expressing that God creator is the heavenly parent. Bà chẳng hai bạn chỉ phép con bạn thuộc cả bằng hai tha phụng đại cư chia ở phụng đại tha sùa. Because God creator, when the people is a resembling to God creator and then he feel happy. Chân thứ tha nó về đẹp về bàn khai chia miên đầu đẹp đầm nàng rồi bao con cứ con miền lòng định về. And then also when the children is giving the love to the parents and then parents crazy happy. Bà chân nó về đã côn bắt đầu là đây sẽ lại ngồi phục đái của miền lòng định về phòng này. So that's all for today's topic. Thank you for this. Bà chân ở Maria bà chân cứ rồi bạn một chọc nâu về liên thực này hỏi sau một con chân thầm rạp cài châu rùm tập tình ọc nha bà sau một con chân bà lực rùm bị xảy tụ đã bàn thương mặt bằng hai nâu về liên thực này chạy cho chú mùi nâng ở mê riêng cô ca tếp đầy dây đã tôn phi chỉ thật có lẽ là thuê mà không chạm lại chung lùng thiên mùi bà sau một con chân chẳng là cho phi bàn châu rùm tập hay đầu tiên ít đôi chuyên viên đại cử bà chia Sony bà mau bị kháng thì mau cô và hai chia là cứ tự giật thả score lại bà nhóm người tự khơi từ score mình đây là nhóm tia priu thế bà thì tự trâu đấy là mau bị kháng mau cô pro ai tầm biên đấy thay bà cầm kháng thì thôi thay chỗ mất người ta đang là tạm dẹp được cứ tự giật thả và lại nòm bà chắc là đam bay mình to nữa phải nhà ca bà dương ngầm pi cá chay thằng lê nơi mê riêng rồi đôi chia nó ở vây để bàn đừng hai mà không bị điện cục cản ít chia được bốn nhưng xong và cũng được cứu tôi thực hai tay mà đó đó bà đại chia một tay đây là sọc mà cô đại chia cứu xa xong là tiếp bà phải chăm sọc mà cô bằng đây xong cũng chơi được cứu bà bạn ông là hai ông ta niệm về
rồi bàn tận năng phải hạt tật đại để cầm bông là chênh prum prum pi đong phật pray hay ác quân chúng cô hòa hay chỉ mi sẽ độ lộ thiên bàn lực lao công pi bắt bằng hai những câu ca tiếp rứ có đo nâu cái đây sẽ lành để chênh pi trước đây bỏ hòa sẽ tháp nên để ông ca dư vẻ vì trú mà đỡ ác quân sông xoa cung chúng cô mà trực lộ thiên lúc lúc xây mà chưa chắc mày đồng ý chỉ tìm cái lúc xây lại nếp bệnh lâm ní ai không bắt đầu nó cái đấy xây lại phòng ngọt ní hay xin nam nhìn nhóm này bệnh lâm ní hay xin khâm tha bởi tốt bị dương xâm ra của các bà đi về pram mong nè khắc lạc có bầy mong xâm ra nhóm phải chế buôn là pram mong thì nhưng chỉ cái áp bất ca xâm ra bởi tốt máu thì dương bàn tụi tôi là bánh nhà nhiến và lâm lá thì dương bàn chạp đàm đi pa môn kế cư dương tuôn là lần nam dự nhóm đầy xe lãnh nít và sau đó cho môn nâng bật thiên là bọn ca tâm lệ tâm nông rồi viên cái đầy xe lãnh rồi viên thiết bí nhí chmô nó lơ phần đầy ca bắt đầu đẹp nít khi em cất thà cô ca tên nít bà xâm chí đọc ở mên tên tàu vì xí chùm râu á bà dựa bê ca sạc xa ca mơ ca sạc đọc chẳng bê chẳng ngày chẳng khai chẳng chẳng cầm tay ở đây để dương bàn sắp hỡi dương vô màu với như tam ca dùl đó tay tui sử dụng bỏ dương mình khi ông cứ tha tàu nào mình chẳng ngại thì đây sẽ lành khi ông cứ tha tàu nào mình chẳng ngại thì cả bắt đầu là hoạt lọ lọ rồi bỏ sắp hợp này cả bỏng rũ bỏng rùm khí và tiền lâu cài tiền lâu chất rồi viên cô ca tiếp ní đôi chỉ cả tôi nên ti chỉ mế tôi nên ti chỉ xoa mấy tôi nên ti chỉ bỏ rõ chỉ sợ trấy chỉ cả bất đôi chỉ nè cứ chia sổ nì nào thì ní còn tốt bị con bàn bạch bạc bị xoa mấy con chỉ mê hỏi bạn con đa tu chỉ ở phục con đa tu chỉ mặt đài bà đa tu chỉ gái mũi nó không đồng nơi chỉ vứt cầm nát à na cốt rồi bỏ côn quật bà chăng ba nhóm p để ạ quật ở miền nhóm con nhóm nâng đa tu chỉ nhóm nó thân này tí nít cứ miền con chỉ bỏ bỏ nhóm yếu tha cướp giáng đại cả bắt đầu đây sẽ lành rồi viên ở bốc mà riêng mà đai đừng côn ý còn tại đăng thả côn mà chắp ở tô phim á ta ở bốc mà đai chọc khơi một phép côn phần nè cái mà tôi bị khơi một phép trúc cũng muốn khai đọc ngay hái nữa tôi được tí tật phô dòng mạch tiền tìm chân nông ca bằng rùm rồi viên ở đây một bốn á thăm mọt sừng cọt chết dạng ná rong chậm mơ cồn tăng pi bạt trường có hòm rồi hốt đó mong đi hai mong đi mình toàn ban mà chọc thì rồi hốt đó thà ta chốt với sna rồi bọc cồn phân nè núp chìa phục mê cả rong chậm đôi mà núp cao màu vàng nữa thà ta dạng ná nó không nông niêm dương chỉ cồn ở bọc trú mà đỡ tiết sọt đôi khi nha lúc bán lẽ bóng năm bầy ấy để lúc mình mến chỉ chết sạc Campuchia phóng đúng không lúc mến chụp sạch chiêm chỉ môi đường Campuchia phóng đúng không ai Campuchia bằng cái lên mơ nó khăn ông phán ti phụ cô bình tôi nặng Campuchia đó cầm sọt mới nha dốt tại con đây tao xung cọt bị bắt Campuchia tao hơi hay đúng vậy khai sinh mạng nó hát ở quay bạn chỉ tru mà nó bạn kết ông phi cam của chuyện sau này để cho lô bạn lên bỏng để bị phốp lô từ tôi có tha chỉ một nút xong thì phim chỉ một nút krong cam của chia bắt đầu xong thì phim dù dân kì nhóm vô thả ca bằng rút bằng rùm rồi viên thiết bí ca vừa xả ma ra là cam rồi viên không ai có hôm ở rùm rùm kia đi mình mến chỉ riêng chạy đó đi lúc bạn bảo chỉ vứt đầm bay tờ rốt xanh phiếm trú mà đơn lúc doctor hạ cha hân môn
lúc ban pro chỉ biết ban lúc từ tại mua chỉ biết tại hỏi và chỉ ban lúc chỉ biết chỉ trả lúc say chỉ biết chỉ trả ai dụ chia bạn sập cho nam hỏi kết thả là môn lúc nâng sầm ra đại sầm không lừa chụp với sna tập tê bị phục lộ nâng ạ xong thì thiên nâng không lừa cồn cồn đại dương thằng ok này hao thả cồn sầm lọc chân cồn xong thì thiên nâng mới tiền ca bằng ru bằng rùm rồi viên vì nhiên nâng vì nhiên đại vì nhiên tiền pram là bỏ dương nây riêng cài bỏ dương miền nên thì chia chỉ mong đạt thằng cài nữa mà đại bà bốt hà bành chạm vì nhiên nữa nè từ đây tầng ọt nâng bàn bình chia riêng cài bỏ dương lúc cứ thả bỏ sân chia bệnh chỉ riêng cài nhá bệnh chỉ riêng cài bỏ dương bệnh chỉ rút bỏ dương á lúc nâng vô thiết bốt hà quát quát nâng vô bị thiết bật chúng này chỉ dương dương vô bị dương tai dương phòng ban mình chia thả nè một là bao dương á xong dây oi của rúa chỉ một bao dương á trâu hết khăn nói lõ ủa từ đây là bao phải sama sam phốt thả à thằng ơi nâng mền bao dương thế chia bao hạn nát ta chia bao hạn nát ta vì mình tiêng à vậy để tiêng cứ cái đây sẽ lành à vậy để tiêm cứ sẽ cái slap chấm dương trọng mình chia tại pre lô cầm nát hà bờ sân chia luôn pre chia dương lúc nâng thưa vay sập giáng đầm bay dương đầm bay dương tại giang ná từ đây là bọc cốt cốt ao dương chết bằng rúp chết nâng cài được thì tí tìm lên tìm đồ khi mình ai còn bạn ta ở bốc bong lực kru mình ai khai chỉ nét đặc nguồm là ổ thì bố khmiên xa mặt tập hiếp khmiên xa mặt tập hiếp khmiên là tập hiếp bờ sân lực kức na ta rứ có bốc rứ lực kru nế mình miên xích cục cồn mình chia côn rứ co cục cồn côn trăm đại pi nẹt bảy nẹt ở bàn lò phòng luôn sau này nông niêm chỉ thân đặng nón nông niêm chia bốc á cục cồn côn luôn ai nhờ bàn lò phải sao tiếng ở quay quay tầm đầu cạp xinh xinh nút chẳng khai chỉ nẹt đặng nón môn đừng ọp rung kế cái lệnh mơ khôn ai hình nâu chẳng á chẳng bán chị cầm nứt rồi bọc bá cầm nứt rồi bọc lực rú cầm nứt rồi bọc nhóm nhóm kết tha bờ sân chị nhóm khai chị nẹ đặc nóm lúc ta tại nhóm đặc nóm khôn ai sân khôn ai lọ mấy ham kê mình ọp phật xa để tốt là khôn ai không phật xa mình ai dục từ đây thả bút cừu cầm tráp chắp bắp cừu vô đi là mồm hời à ham mầm bơ bút cừu lúi luôn ấy rằng nẹp bằng cao chắp bắp chọn lời chắp bắp tập làm mà quỳnh mi hời đại chết nâng cài đại uy nhiên tem pram bồng ban cướp cừu riêng cài bao dương bồng ban ao riêng cài bao dương sạp sòm bà khi ông miền sẽ cái đây chạy lần này tại phần này ai sẽ không tha ở quay để khi ông vốn khơi phần này à lực lục và khả đòi bậc ca nào mỗi xong ai bấm pin mình thêm tam ca của bà xong chung phố nợ ngày sốc không sao ra xong một quân bạn ba xong một quân trang bà là lực lưu từ ha và từ bạn châu ruộng có ba yang ô mình tên bà chân lực lưu bài tha rủ ai apply nơi ở Berlin ở Coca đi, xem ra bởi chỉ vật bao nhiêu từ đôi chia ai mới khơi những pi tập tập phim chặt tay đài cấp phong được cả miền Nam phong đài bà chân ở con trăn bà lục rú đã ban chỉ định cá cho rum chay đây một cam kỳ mà dương đi lì bật này bà thấy cả sông xoa cung phong đài được xa tại từ thuyền cho bà lục rú cái nó mà sông xoa cung cả một căn mà đài cam kỳ mà dương đi lì bật này bà
không thà cô sọc tụ bài thoải mà đa đấy bạn bạn chụp cô dù ơi bà không thà ngày nào mỗi một bạn chụp ra thì thay một đoàn tiết bà xong ở quân chân bà chẳng chỉ một đoàn tiết đi không xóa công bà lục rù hết hiện tại một đoàn tớ đang bay miền tạc rồi lời tự chật trong khói phòng này bà. Bà xong học con âm sĩ cùng con lúc thời điểm xâm bạc về riêng vô ca cho rất là nặng thuê một bà cái này bà với riêng chia mê riêng vô ca thuê cho rất là thuê ní chia ở quay mùi là khi ông tại để bình chất xâm rạp chọn đăng chọn được tàu apply xâm rạp cái càng gì ra được bóng sạc hà được làm và sẽ ngờ bà sân gì dương chúc bà sử dụng bà đâu xâm rạp đâu cô ca thuê ní cứ dương mi thay dương miên miên là gà gà sạc cam phép cường dương thương active nhưng sạc cam cái này như là cô ca lạc lạc thuế thì họ sẽ cầm cho mình thì như họ đăng thì họ tiêu họ thà mẹ thì họ chỉ cầm được lúc một người lừa đảo chẳng thà cô ca tiếng thì bởi vì bị cái đất lạc nặng thuế cứ không khlu một lúc bởi vì ở đây ở đây mê tham miên chất bằng cài chất chi và thi là nhiều mà và phốt cả lực từ xong và phốt cả lực tê mà nước miên chất chi và thi là nhiều chất nó cứ chia bình chia là lơ đi cài anh chỉ chỉ cô cá và ta ro ngay sấy chỉ lại bình chia riêng cài dường mà mình chất riêng bình chia tao chia cai dưới nè mình chia chất với nhỏ ngay nè cai dưới nè mình chia chất với người ta dưới người ta cai dưới những áp xuống cứ dưới follow tam cai dưới và cai dưới riêng trong sát mưa tàu huyện ấy muối là dưới tuần tô là tam riêng cai dưới và chẳng là mình là cái là khóc buồn cá vì ở nó mặc đầu sợi dây đồng lưu sản phẩm thì à họ đối với chị pro nhấn chị bà ro nhấn nhưng dân cư miền tôi thì chị vật thiên mà dân ở đây giờ rong trăm à vậy mùi thông cru xa vừa ở đấy cứ dân gì đẹp đó là ở nhà mà đó cứ như cứ chị cô khang hay ca đó nói đi đi dư là ca đi thay dương bởi dương bởi rõ chị ca vào đó rồi bởi vì đây là lãnh cứ chỉ cao đó là đây là lãnh hai mươi tầm mấy ban đây là lãnh đâu có cứ mê đây thà tao là bọn sau đó đây là lãnh mùi nặng mới gì vì ca là bóng xu là gì mình tên bà ta ca là bóng là bất bất khó khi đã là bóng mấy ta thủy chẳng hãy ọ lê hay bóng mấy ta lê hay bóng với ọ với ọ và hãy ở hết tiền vì đã copy học bộ này để trả lại cô là bọn ấy cố là bọn ấy cố nên bạn này ạ ở bàn đi và là bọn ấy là bọn thì à để bọn khác tại đó khá cứ thầm chun lui cô này ở bên dưới tháng ở lui thì anh xong sẽ bắt anh mà khá anh bên lui áo ở đây cứ làm bọn cứ như thế là bom hay sao lẽ là bom nam mình miên hết rồi thì lo lâu thì tiền à ní hai cái gì cô cà à, đây sẽ đây là lành bất đại diện à, từ góc này lọc lư cao mà riêng bỏ lục cũng hay miên tầm lúc cũng muốn thế này và riêng pi rưỡng đi không biết là na và riêng này à bây giờ kha là na mà và riêng rưỡng à cô ca chỉ đắc lẽ là nặng à, thuê ở đây ở bên nền Nam một bà điên dương tha cô ca đây, đây giờ lãnh nhẹ tao là bóng buồn
Mình nuôi mà bị cúp lốt khi này nãy cái chú chân lạc bọn này cái chú chân tự tuôn à chắc là bây giờ bà riêng đó bà riêng ở cái lạc bọn bà riêng ở cái ọc bị luôn cái khăn cái này cái mà chú riêng của dân thì bà riêng ở tự tuôn bàn ấy ở chú cháy cái ọ cái này cái vô cái lúc cô lúc cái bấy có cái vô tờ riêng này thì cứ kia riêng đang bấy bàn kia riêng bấy tự tu ban trong chạy tại ông ca dưới bây giờ ông nữ nó ra đấy thì dưới dương mừng riêng ở mình dương mừng riêng ở lẹ bỏng dương mừng riêng ở rút bấy chỉ bị giỏi sầm rạp này tay tay nhưng mà riêng nó bây giờ tay thì mình dương chơi mình chơi tha vì chỉ cô ca sợ còn vì chỉ universal principle đấy và chẳng mà bên thao thế cam chứ thì bục cô từ ở nơi lâu cư chứ bục cô chẳng lai đây cam từ tuổi từ tuổi buồn dân dân lục pha đã muốn và người riêng ấy đó là một và chẳng à với đại dân có thể bạc mán ca đó là muốn đi lục phụ muốn của ta dân người ta lại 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 là thằng ca đó là muốn là bỏ cái này cái thôi nơi lâu lâu đi cái thôi miên miên lại thôi cứ lục rú tu dục kha còn bộ thầy thôi đang sạch cam tụ căn cung pro bọc thì miên lại thôi và cứ như rô khơi mà nấu không cru xa ca lẹ bong đỏ ọ cha cứ ca lẹ bong đỏ bộ đái tụ căn cung và chẳng lô bộ mũ tha khổ xa cứ chi cái đấy là cái gì là cái gì là mình thân lúc ở vô à rương được ọ là nhưng mà đến cô tôi lẹ bong là bày vậy đó bẹt đồ là bằng về vùng lái tôi apply đâu tôi apply không được cùng tôi cùng người tôi mau apply tôi ở khai gì cứ ra soi điểm mẹ nó cũng cũng muốn lục mà riêng riêng chẳng và chẳng hai bạn chị chả rất lẽ cả nặng nó thuê nó bị ra tàu nào nó bị cu cứ cho gì đi chết hai đường cái muốn cái original chỉ mà thiên nó muốn và hay số mấy ta pre đại diện cũng đại than xuống đó cái lấy nó một cái gì là tham miên dân đường giang miên hàng khăn ông đang hàng cào, bờ nó có miên hàng khăn ông này, cái hàng nó bay bờ rõ, hàng không bay bờ gì, và chẳng cứ pi nó cứ miên thiết xóm cô ca nó miên trả đắc lại cái nắng chiều cu pi pi chẳng nó bay đo lo những người tu dục và đôi dương luôn sấy có miên ca đo những người tu dục này nhé, tiết hộp bài bề bực hộp hà bề bực à, mà stu cái đó phải tranh mình và chúng ta đó những thủ dụng tranh chỗ tranh chỗ tranh chỗ và bị ăn những cái lại nam mua dương tôi chẳng ai bị cô ca này đây thuê lại cái nạn năng gì và dương ban Việt Nam đó dương mình tranh ở tôi cái này và bây giờ ban thì ai chạy tàu vào mấy chút người ta cứ cứu chi trả được lại nạn cứ miền lại nạn chẳng chẳng ai ban gì dương bên tá ca và đòi lỏi cho bà này dư nương tự lọc rồi và khi biết đôi một người làm bên nhà prea sẽ đi dây mên tên nó bị đem đủ chiếc sả lãnh prea prea đó sẽ đi sả lãnh nó bị đem đủ chiếc tự lọc của bên đâu ta đây sả lãnh một căn prea mình ở bụng ở đây dây mên tên nó bị đá cốn bây giờ lại bụng lại và chẳng cứ bụng lại cứ miên tiếp bị gì khơi học khơi côn hai đứa bạn chỉ sở lãnh côn trên ngọc khơi côn sở lãnh côn mà rồi dãy mưa côn mưa trong mưa lá như ngày đi thằng này đợi anh sợ đợi anh chẳng mò đợi anh cứ côn nó vì chưa được bỏ dư vì chưa tầm rung rồi dư press sở lãnh nuôi chết rồi sao press mưa khơi mình nuôi nó cứ chưa được bỏ rồi bỏ press chứ ông ấy đưa anh so anh riêng lâu đưa anh ấy dẫn đưa đứa cắt rau mai với mưa nó sờ mà mưa khơi côn sờ vài sờ lanh mà giờ ra mưa khơi côn chứ ngày đấy đưa ông ấy chết khang anh rồi mà điểm sờ điếng à anh ơi điếng à vẹn này vẹn đúng rồi điếng này xế cứ mưa khơi côn khăng mà khơi côn dứt khăng mà rồi mưa khơi côn dứt đôi nhà vẹn nào mùi xế cho nên bán mà khăng mà tại vì khơi côn dứt thì bóc đôi anh món anh dùng lên nữa anh trả đất đôi anh vừa sờ vài nít cứ chỉ trả rắc lại là thuê để ban khơi là tập hồ ao dương khơi chết đây nhà bảo chấn ở đây dương riêng đi pre ní
vì ở trong ngay vì na thì ông bè nó lơ than chui na trong ngay là dương mình ai pol ba mình ai smart ba mình ai feel ba này cứ dương pol từ luôn nó luôn nó không chịu vượt trăm thằng ngày dương như ai chẳng nhau mình ban lực lang gì ban bay trong ngay chứ sao thì mê đi nó không chịu chật tăng bị đau mà chẳng dương chịu chật hay dương tại vì dù khơi nhà vừa nâu chúng mua dương chịu trăm thằng ngày bà cứ chờ đặt lệnh lại thuê nó vừa một bài bàn tròn bà cho nhiệm xong mà chưa rủi bò cầm bà đem xong một quân tròn Ba xong một con trang bà được thu được bàn cho rừng chạy thầm lây trang các bác bạn xem mà tôi thì vui cho đặt lệnh lại thuê bà chân vật chi trâu hết bà đôi vậy nên được thu lực lại thế thì cô về chia cô ca sạc con bà chẳng ở quân chiến thắng bạn để xa để phê lê dương của ban chỉ mà đo tìm chọc hai chẳng muốn là mình chọc cảm thi nhưng mà xong quân chụp phù hợp và thằng biên và thằng lại được ngon thì cứ là cứ thằng ở để ban chơi chơi luôn là không sẽ vào cam bao nhiêu đi vì bật đi cho nên muốn là mình chọc xong thời gian buông xuống bật thì vui lục nhanh chẳng tha và ai chú ý buông xuống bật vui phong bạn cái đôi chi cái dự chất tục đặc biệt là đặc nông bởi dưỡng học quân đoàn lâu của phục này mà đại cái đôi chất là đặc nông đại tên tài đoàn lõi nâu sẽ đầy sẽ lành cái đôi chất đoàn lõi nâu ca này nông đặc bây dương bì cô ca này son điệp hiệp cơ đôi chi cả đo miền nằm lấy xâm rập xâm chức xâm chức ca cơ đôi chi rụt con toal rụt hà sẽ đây sẽ lành cơ đôi chi ca đo là ai cứ mình nghe xuân thì làm bây rụt chùm này chui đo không chết để chết cơ đôi chi bị phục lộ học quân xâm rạp cả đo nâu sạch tế sạch lành mùi ní việc bất chí thông thênh xâm rạp rụ côn bà sạch thỏa khả nìa rụ chùm nói chẳng ảnh ní việc bất chí mình nghĩ sử rũ xâm rạp chú ý tức ăn mà nụ sạch chết xem xem độ phục đại bất này thàn xua dương thỏa khả nìa nâng xí diêm tự tùl dục nâu chùm nói chẳng ảnh ní làm bay thuốc cả áp dụng vọt rút liên cài cơ đồ chì sở tết mà đầy rút thà nâu tu tiên bị phục lộ công phong tài cơ đồ nâu cơ lợi dục bị bạc nâu khăn ca rút rung khăn nia cơ đồ chì bị bạc khăn ca rút rung chì mùi nâng chất nâng cái nâng vấn đa vật tế niên nia chì bì xe cư sống kriềm rùi yên vật tế Muhammad này nâng Muhammad này tay tay đàn đàm nợ phát bởi dõi cho riêng khá luôn để xa tay một nút mình dùl bì xoắn đẹp hiệp mình dùl bì cách ca nghe nây sẽ kể đây sẵn lành được chứ nè của em một nút bì bạc trong cả rụp rùm khá nha tay tay đàn đàm nợ quay đại chia xe mặt tập hòl ផ្សេងផ្សេងគ្នាផងដែរប្រាប់ថាសួរហើយយើងសង្ឃឹមយើងមុតមាត់ថាតាមរយៈគោលការណ៍របស់លោកពុកម្ដាយពិតយើងអាចឈ្មោះទៅមុខជាមួយគ្នានឹងបង្កើតនៅសេចក្តីស្រឡាញ់និងរួមរួមជាមួយនឹងសមាជិកសមាជិកាថ្នាក់ដឹកនាំដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យដំណើរកិច្ចការងាររបស់លោកពុកអ្នកម្ដាយពោពេញទៅដោយសេចក្តីស្រឡាញ់និងសន្តិភាពក្នុងផងដែរប្រាប់ថាសួរអរគុណសម្រាប់ការផ្ដល់ឱកាសនិង
đo nơi đồng bồn miên là o thì căn sự mặt trước sự mặt trái đó thì hai thứ này hôm nay lại đồng bồn bồn và say trong bát cơ số vừa xịt đấy thì cả phải chuẩn bị bồn lại thăm suốt nông nghiệp ở bồn lại bật à chú chú bà sông bà con tràn bà sông bà con tràn hạt bồn bọc ní chú bò đi về thay trong tập đàn bọc ní lại là con tràn Hãy subscribe cho